Orasma dijina salgutna adora so tabuka parminggota tapasada maroha nang pikirata martang yang maida di bagasan rawat tabe. Amin. Kamu akadongan nahina holongan itu mata Yesus Kristus di bagasan tikion Tapaho marwata tapaseret jala tapautu madirita ditoro ni silam ni tuatai marete mahita. Mar hite-hite goarni di bata Allah dohot goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus dohot goarni to di kurbadia natu mapalai dohot kanon. Amin. Nagabi pangului do Kristus supaya mamate ora tung mate tersilang di dia kasromi alih mamatean di dia pangawan mi alih banu atoru. Haleluya. Oh Tuhan Yesus, biru-biru di mata nama morsat dosenami na jong-jong dohami di jolong marningoko na targat kumi takas do buat kusihami habi berdini na tinaong di jolong berkata tuki dohami marningoko dosenami nama korhon nama matemi asi maroham urubi mahami
asa gabi lupa ni balodong habi. Amen. Iman atas surat di Yeremia ayat 22. Songonodo hatani Jehovah sayunang ma di tengahon na bisukonna sayunang ma di tengahon na gugu haguguonna sayunang ma di tengahon na mura hamoraonna atong ra mangilugugo maita siat kuat di bata lau mamulaun patik nai ali kuat di bata saya berkutui maka mengulang membuat patik. Amin. Martang yang mahina Ali Tuhan kembali bolong dihan dan tarafah kami marhite sere tuhut perak muang jongjong mahami jadupan manupoti sudidu sanami daudangi sesamar sanami asima roham dihami.
Ale Tuhan para siruhana badia jalan tumipul muai Roma kami tua depanmu pasahatun akan apocot di bagasi hati-hati dohot pikiran nami jojo doami madili marungut-ungut jalan alani perngoluan si ganupari godang siat tonga-tonga ni ruasmu natu matangis alani pasoriot di ngolon godang sian eyakon nami nama deli ala hinaborat ni na mengalului parkarejuan godang siat tonga-tonga ni akama dot ina na marukil ala nasubui masyat pusat di rumah tangga susah dong nami ala dang hobe hubai kami persigat Tuhan nami ale Tuhan muang jong-jong mahami di hadapanmu manopoti sudi dosa nami nagudangi sesama dosa nami asi maroham dihami tapi gima baga-baga ni pata taringot tu hasan dosa alani pangalasyota ibadah tak tulang binahin ni acatota ibadah babugang ape tu ibadah picak-picak perhatian ni hasunang atta jala binahin ni bugang na malum kita ilala hasangapong ma di pata na digijang. Hatani debata turpuk epistel di parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus Kristus sadarion iman tersurat di Psalm 22 Mamukka sian ayat 2 1 12 Ale debataku
Puasa tung tarik konomu au sai madau-dau akka hatan yang dukon sian hatuau. Alain dabadia do anggoho marhabang saun akka puji-pujian ni Israel. Tuhoro nasida mangagui jadi madua manasida marhab satu horo nasida jadi dang tarurak. Sudi akan amarida au marekelek kalihon au ipaganggang do babana huk mangukir-ukir. Horo tongon namanet au sian apuan si paposohak mangocok bagot ni dainang. Unang madau-dau ho sian au ay dorok nama parmaran ay swadong si partupak imas hatna mertua do natumangion hatan di bata jala dok yoksa. Amin. Songon na itendak pun nidungatna sa pasyal di sadok tibion rap maita madok au pasia di bata jagoba hidunga maperku nasla kudusa na tumutulai au pasia Yesus Kristus anak di bata jagoba na sasadai imana tinubon si Maria nagabigabia siya tuto berbahagia adorang do dia keluar na sora sudah. Amin. Pemberitahuan marang sumbul-sumbul Jumat Agung Jumat tanggal 2 April 2021 Naparjolo Sakramen Perjamuan Kudus. Hari ini Jumat Agung peringatan kematian Tuhan Yesus Kristus
gereja kita akan melayankan sakramen perjamuan kudus. Sakramen perjamuan kudus akan dilayankan di tempat duduk jemaat masing-masing. Bagi jemaat yang belum menyaksikan iman, maka tidak kontroversial dapat berdiam diri di tempat duduk untuk mengikuti acara. Kedua, perpunguan Nahohom. Setelah ibadah Jumat Agung pukul 11.30 WIB akan dilaksanakan ibadah perpunguan Nahohom pukul 14.00 WIB. Dimohon kepada seluruh jemaat untuk mengikuti ibadah ini. Ketiga, Minggu Paskah pertama Kebangkitan Yesus Kristus. Hari Minggu tanggal 4 April 2021, gereja kita akan melaksanakan ibadah perayaan pertama Kebangkitan Yesus Kristus, Paskah. Ibadah perayaan Paskah ini akan dilaksanakan sebagai berikut. Pertama, ibadah buah-buah ijuk masuk pukul 05.00 WIB subuh. Kedua, ibadah pagi, siang, sore masuk seperti biasa, yaitu pukul 07.00 WIB, pukul 09.00 WIB, pukul 11.00 WIB, pukul 17.00 WIB. Tuhan Yesus memberkati.
sukatai. Amin. Turbuk jamita nasyakatan itu hatta di hari perlingatan di hamamatin itu hatta Yesus di Jumat Agung Sedarion tabayut hikmah ujaha kami imana tersurat di Evangelium Lukas di Lukas bidu 20 ayat 44 sahat rodi ayat 40 lalu semenama di Dokisi jalan Maria pukul 12 songgok ma nahulung tusadok tanui sahat rodi pukul tolu ay makulung ma mataniari jadi maribak ma hire-hire na dibagas joroi pula dua dungi marsuara na gugumah Yesus nin nama amam tu bagasat tangam mumah hupasahat todiku jadi dung didoki tosma hosana marni dana masa ile nani dipuji madebata nin nama tutu dong halak nati roha doang jadi sudena toropi namar luhut main mundur masih topuk adorana marni dana masai las mulama alai madau-dau cong-cong salukut akan namanya daibana marni dasa senguni akaparupuan namangi huton ibana siatano Galilea imah sahatna hurian itu hatta nahinokok ni Yesus Kristus sudido halak Kristen marah uduk di roha di bagasan namun ni rohana madok tuadupan ni Yesus asatu disol-soli dosa dohot papakenanna najat sudedo ngulu ni colma di Jumat Agung Sadarion lumubi halak Kristen naik marnida silang ni Yesus di Golgota ala saya didok babawa Golgota iman agabe inganak kapajalan ni Yesus sama panggung sejarah nah memang mementaskan drama kehidupan ini hajar mau di bagasan drama kehidupan ini hajar mau ini di situ toh tarida ada dua karakter manang pangalahu ni jolma nama saya marasing nah berbeda ida mulut tak uji tapamanat na masa di Golgatai memang buido ida otak udang kakak pangalah ni colma nama saya jokir di sini gudak pangalah ni colma na corobo tu silang ni Yesus gudak pangalah ni colma na memang na betul-betul di patuduhan kekijamanna taring tu Yesus dago do hata lesan dago do hata tijur-tijur dago do hata rehe-rehe
Dago doha tak kisah-kisah tu silang ni Yesus ini. Memang di Golgota paltak terida karakter ni colma. Bak kata dari sido Jepang taringot tu cuci tangan ni selatusi tu silang ni Yesus ini. Dari sido Jepang nang taringot tu hadirion ni colma. Naboy gabe homi lupus serigala maradok penungan na colma. Yung bawal tabereng mulo di si Lukas kubaran ni mulo ni colma nang memang disongkopi hakuluman dinanidok na makuluma mata ni hari ini. Alam memang kubaran doi taringot tu jak ni colma, taringot tu kekejaman ni colma, taringot tu dosa ni colma, taringot tu pabahenan ni colma, taringot tu sudah nasa karakter ni colma. Maradupon Yesus di silang. Alai kamang matakay na dadahulan ni tahe di bentason di Golgota. Dadahulan ni tahe jupak tarida di silang ni Yesus Kristus Tuhan tahe. Alailas di bentason di siham kamang matakay na namin. Holong ni di bata na mamulin. Holong ni di bata naso terbatas. Marhiti pakok na. Marhiti hapengeton na. Marhiti panguloyon. Marhiti hasatyaon na. Dohot marhiti solidaritas ni Yesus. Maradokon. Na kita jauh mati. Na dua pangalah hidup. Na saya terus menerus saling merebut pengaruh nang tumulun ni hajal mau satu opas na berkuliah. Sada sisi di pentason taringot tu drama kehidupan ni colma na berdosa. Alaisan sisi na asing tabereng di pentason Yesus taringot tu argani pakokokna marhite hama matenai. Asa di Golgota sasitongna Ido-idota disiko parani moral ni colma dohot tatanan sosial nang masahi basa didok nasi sogoni ala memang adong rumah na tiga jumpa kita di si aktor pemeran utama na melakomkan karakter Nabi tu si taono tu silang ni Yesus las idon lain nagabi parkuruat di hita mulo rapita marningot ari hamamati ni Yesus di Jumat Agung sadario ati behado tau di bagasan na melapor kani ati behado tamu hamandot inang do na pusugulong remaja melapor kani tiyo merupani tabereng majo mulo di tengah-tengah ni pertanyaan pesun memang masih dikopar hundoni ali tahu lagi mamusi setengah-tengah ni mulo ni akan atorok buat akan pangulus tujuk di dok nasidang lahiran na kesurupan nasidang na haus akan darah na muraho na bias na murah dipengaruhi na murah marbalik rohana sida dilas na rohana sida di bulan ini ujuro Yesus tu Jerusalem jadi sambut na sida nu Yesus matok Hosianna ma di raja Daud habis atokin na sida marbalik wadok yel na sida madok sumut dia parsilakon ma Yesus bunuh ma Yesus pamate ma Yesus aruna di dok na disiapkan na toro dan di boto be mapahin prakarsa nung akhirat tercucuk hidung nabui di pabuat pangusnya logo dan di boto be manirang nasala doho nasito bakat tahen di haru di dok pangurusi lahu mangarehe mangicahi Yesus hari dok beho
nama ngalohai bagas joroi jalan apa cocok kosa di bagas tuluari palua dirim jalami jurmaho sen hau pinasilani dan itu hata rehe-rehe cak-cak yang kanato do akapa manusia ima pemeran pemain aktor di hati hai karakter ni colma taribut tu Yesus alai las jubang do disi nang taringot tu semua dia pemeran utamanya kasih tuan maling do tak kasih kota surat dan asidema nakabe sumber ni hosum dan asidema nasa terus a priori antipati mida Yesus dan asidema nakabe motor penggerak to kanator dan ngolo nasida macaro hasit tohan sadok holan naming hasut na torok nasida asa marsuguni roha tu Yesus menang do tanah asing situani malim hanya tahu mengejek, hanya tahu menyalahkan, hanya tahu untuk menghasut. Si foto surat sasitongna belgaru nasida tergaru lo nasida aidan besi tuntunan tu ada ngabe nasida sadok tagas nasabing nama di laluhon nasida ola sadado paido nasida ikon mate persilang Yesus adong do persejarah saya na beremot kamang otak penanan memang tayo mah satu tahun hari kami no teman saya di hari baru curi dasai umur ado mengajak jolma asa kui patu pasuk ni rohani dongan na jolma sian apalah mengajak jolma asa saya niat di bagas kolom ni rohani Yesus saya umur ado alani di dok kami masih ajar mahita sian pemeran nama asa tu Yesus Kristus tu katai tangi dia pena taberek tahe mulut tahu jilu taberek mana semua dia perjahat na tergantung raboh Yesus lumo bima perjahat na di sabulah hati dadoh do ibana mangalihai Yesus gebaran ni moral mental nang hancur lebur dosa sitongna pakilalaan na sari dok wakil ni sibulis do ibana disi wasari dok wakil sibulis ay di etong tumbibo dirina siya Yesus sisa ningguluna dipergunakan lahon mangalihai Yesus dari dok berjahan dia bilang itu Yesus di dok aida Kristus hidup palua maatong diri nak kami atong salinai di etong Yesus dos doh diri na perjahat dah lemes doi dah panicakio doi lahom mandok seperti dia nang dohono ni perjahat dia bilang itu Yesus mahem ma angka perjahati tuban wagi jang tu surgo alai anggo partigori mahem ma tuban wato heran nang itu dohono alai tai ku makama do takaina nami ala wakil sibulis do ibana desi aisa do pangiruan ibana moro kaidok palua madirin do kami atong ay muro diului Yesus pangiduan nai nang dohonon nado asadi bas do ibana macahati musik ay sada do hati kurang ni perjahat ima bebas macahati alehamo kamang utakena nami mulo songoni pepemeran ya kajolma tu silang ni Yesus aleh sono tadok makin laus disido dituntas so Yesus taringot tu pakokokna kutonga-tonga ni sadok ngulu ni hita joma ala memang silang ni Yesus daholong na doi humokopita silang ni Yesus dapat tuduhan hasat yang na doi tu amai hidupan na didok di bagasat tukukon amang tu bagasat tangamu ma hu pasahat todik anu na didok na disi mulo didok Yesus padukan nasi somoni sasitongna babua silang ni Yesus salib Yesus harga
harga yang harus dibayar menghapus dosa-dosa kita manusia. Yesus menyerahkan harga yang harus dibayar. Mari dipaduhan anak hargai. Tu bagasat tangamma hubasahat todiku. Bagas lapatan ni iman dok sono. Yesus na kurujurohai takian ni makalupahon amana na disurgoi. Ala memang sian mulana sian mulani ulaonna sah aro di ujung ninguluna dang lupa ibana pasahat nguluna to amai dang lupa ibana pasahat artana umargai itu dibatal mulo didok artana umargai madok diamai pikiranna dagingna todina manang sadok nasa hadirion di pasahat total nguluna tu debatan songot tanda ni kolomna lahu makokok kita jolma pardosa daga bisa ada sorminana argamai di mulut takam do takaina nami molo di siaho Yesus hosana humokopita mate terpahajal di silangi songon goparang ni panguloyonna jala patuduhon pardengganan tu amai nasalelemun nungak sangat putus upada gabe dok mari bakma hire-hire mulo di surat na asing dok sian kijang sahat tuto dan adong be batasna nungalem pangbe pardomuata doh de batakamai marhite silang ni Yesus Kristus tuhat tay alani akamang doh takaina nami tengok mahape pabuah hama mati di Yesusi laos patuduhon ibahana do nagabe pardengganan ini salinai pola riba hire-hire dan adong be pembatasan nunga besahe dituntas so Yesus marhite holong nai silang di Yesusi dakola kenangan mata silap be sa situngna dakola kenangan masa silap be alai sokos sada pusat laboratorium na perpudi doi sasitong na laho majujui hita mangaleho turohata rekomendasi tarimo tu nilai ni hajol mota siapari alani i nang bagas ukhir tu bagas rohata turohaku turohamuna amanami inanami teruhamuna naposo gulung so tung terdapat tita gabe pemain tu sita ono ni Tuhan Yesus mahite nguluta si galupari taingok ma hama mate ni Yesus porang nadoi laho patudukon wasung si bois haholomon dosa ni portibion dohot wasoni soroni hamatiari atau bagas makuhir di mulutnya hama mati ni Yesus silang naik los bagas makuhir di bagasan mulutnya dinarap tadayan non perpadanan nabadia marhite roti dok anggur di bagasan hapor siaw mahita lahu macalong huhut di bagasan bias ni rohan lahu minal uhon nasa hakrangata nasa dosata nasa hajahatotta huhut lahu manesa dosa nyaka dongatan namar dosa tuhita tuhata ma napatahu kita masuk kita mahamluhok kita lahu mamereng lupa jolo perdalanan di mulutnya lahu manustus tujolo rakdoh Yesus di bagasan tot dinai. Amin. Silang mido tutu ali Yesus tadani pakokokmu di ngulunami puncak ni holong ni roham tu hadili hoko dina oloho
jalapanului di bagasakat hasatiaum sahatu namati tersilang. Arganai Tuhan pakokok mi di ngulu nami. Alani ikon gabe saimia mahami diho. Asa koma di kami, jala kami mah diho. Saya paluasan tok Tuhan malu di bagasak kolong. Maradok dengan nami jong, maradok pun musuh nami, maradok pun nasai mersukuni roha di warung. Asal marhiti Tuhan, lam takas di parhatokot pertibion, bahwa hodo ali Yesus Tuhan, anak ni di patah nasa sadai, aliamang pardingkan basa, pasuk-pasuk kami kanuk. Pasu-pasu sudi ruas nih kuriang. Saya tahu tapi diganuk ulau, diganuk pikiran, disudi perkarijuan nami. Lekon suk-suk dingkan ni pasang, pak ikut-ikut sadok ngulu nabi bi. Tungadok Tuhan, nama resak, nama rukil, nama pojok pikiran na. Tok matok di manggu hiroha ni kanuk mulu nasi dapi asa saya tok saya marpanatap pami Tuhan bahwa hodong ali Yesus Tuhan mahot asai setia mangurupi kami patuk hok kami ujung kali mangapuli kami ujung arsak lehon hahisah diakka namar sahid lehon hamanu menisahid diakka namar sahid Tuhan asa setok tong rap kami merenida belgani asi-asi pabahin hamu di ulu namibi tong mau lihat mani ko Tuhan kupasahat tami daging todin hami Tuhan holan di bagasan Yesus Tuhan haholongani amin. Edeta nomor 77 laos tapasahap pilihatan apa doa.
Alani adong mama na napiga sa kumutata na parjono dinarta jalo anon roti dohot anggur jala jongcok kita sa lubuk majalosa diinganan tabi dia kanang majalosa anggur dohot roti hudul mamusia anon di hudulan nabi napa dua hol ta para dihamma piliata songotat dan ilas nirohata ibalagani holong nirohani di bata humokop pita mulotong adong satong-atong-ata nahona ruhut permahani pangisangon dengan mahudul hita di hudulat tabi alani ta para de marohatta kanu di sihol ne rohatta mangauhon pakokok ni Yesus asa para jabar hita dihaluau na pinaradene martangi yang mahita di bagasan rohatta be amin. Mareda hita siapa kuede nomor 152. Dameni debatana sumurung sian salukut roha ima mangaramoti ati-ati muna dohok roha muna marhiti-hiti Kristus Yesus amin martangian makita ali Tuhan debata para rohana sumurung amanami na di banua kijang asiroham topot mahami na pumudison adora ko pangat kami anon perbadanan na badiay lekon matot di parbadia tukan upami asa ditubuhon haporosyaon na mangulu di kami asa positu turuhan nami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokok kami para gubui mahami maswadahud diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon haporosyaon na mangulu say taiti rohanami asalam malumuk kami tupan wakicang asa say masihol kami pay may makon harolo ni Tuhan Yesus amin hita akan na pinarhamaol ni debata ita sakat nuaing mangaton perpadanan na badiay di bahini tatipang majumulong manang natau hita marulaw na badia asa unak penauhum manang ises yang hitau ay holan na udung roha jalan na manosoli rohana alani pabahinan na nasuture jalan na manupoti dosan jalan na porosea di hasasani dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus
ido na tau mangaton parpadanan nabadiai kalayak kana dohok marulaw nabadia unang bedi ulo isibulis unang bedi dadati marpusa tung padaw hamu maru hamu nasyani tunggo tapok kamu mahosam dohot latini roha alai paingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus nang mati jala nang mulak manguluh makupamu asa tahu kamu mangaton perpadanan nabadiai di bahini tatak kasih maju rohat tabi jala alusi hamu ma suku-sukunan jong-jong ma hamu naparjulu di parhatu turrohamlu halak pardusa hosyan hatu tubung dohot alani pangalosim di patini di bata molo di parhatu turroham dokma olo napaduahon namarsak doroham alani dusami jala dipangi doroham nang maluahon maing syakosa molo songoni roham dokma olo napatulukon di parhatu turuhan lo nang roh Tuhan Yesus Kristus tu tanah on panguluh pardusa ibana nang mati dohok nga manguluh makopo mamorsan jalan manisa dusan molosongoni di parhatu turuhan dokma olo paupaton olo doho manggota ponsen roha melatini roha dohot hosum ni roha aku ni olo doho mardengga doho halak na mangarsahiho jalana olo doho mandesa dosa ni donganmu songon na pinangido ni roham sisauni di batasu di dosan molo songon ni roham dokma olo atong tapau dupe marohata jalata topoti masuk di dosata ihutok kamu matang yangon di bagasan roham nabi Ali Tuhan debata aman nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami halak pardosa gudang bohami ayo jodoh ulau si hami patikmu tamado huna uhum muhamin waing dohot syukut molo balosonomu tuhami hobar tu pabahenan nami alayalani gudang ni asi dohot holong ni roham dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus naung nilehommu humakopami alani ubanahum hami mangido Tuhan asima roham di hami say jalo mahami say sesa masuk di dosa nami jalalehon todi parabadi itu kami asa mergugu kami mangalo nasa dosa doho manglahon naho partulomon ni roham saliling di tanah ondo kami amin atong hamu akan namanopoti dosa muna jalana mauas di asli rohani di bata say sahat matu hamuna ni hapor siaumuna mangasakon hata ni Tuhan Yesus dohudok tu kamu pos marohamuna nunga sesa salukut dosa muna marhite-hite guarni di bata ama dohot anak dohot todi parbadia amin ali amanami na di benua gijang saya pinarbadia makuarmu saya romah rajon saya saut malomani roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sedarion hangluan siapari saya sama dosa nami songok panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangako ai hodo napuna harajau dohot haku goon Rodi hasangapon saliling nililingna. Amin. Hudul mahamuna maredehita.
pangihok kamu matona di Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa sagu perminai wujud terjadi ibana di dogma mauliat ini di penggoli mai di pagaya pematua kasisian na hubut ma di dog jalo hamuma jalapangan ma dagit kudoi nani lehon Tuhan matean humakut pamu baik kamu ma samoni pahe parningotan guna dia dalam sun nasi gamangan dibuat ma panginumani di dogma mauliat dungi di dogma tunasiga jalo hamuma sudah hamuma inum siani ia panginuma non padang nai baru mon marhiti mudarku nani usehon humokopamu bahkan hasasani usa saya baik kamu masumani bahkan parningotamuna diau atau romahamu nunga radesudi ida jeladai hamuma tingkan basani debata mari dahita Jesus,
kita. Marendehita sebuket de nomor sia laos jom mahita salut. Puji ma Tuhan debata alaikum niku jalan nasa rohaku di bagasan memuji kuarna nabadia. Puji ma Tuhan debata alaikum niku
jala unang tung halupa ko tingkan di basana sudina. Ibana do manesa dosam sudina, jala ibana pamalum akasahit sudina. Ibana paluap kosam sian hamakuan, jala dilehon tuho dengan bahasa do asin roha. Para siroha jala pardingkan bahasa do tukatibaka, dapat terima sejala para siroha kuda. Dan di baik kita nakupat usapta, jala dan di palosok kita nakupat tukajahatokta. Songon asini rohani amat-amat waka anak konna do. Asini rohani tuhalibata yakka nama kadiari ibana. Nunga takas patutuh debata holong ni rohani itu kita dinamate Kristus sumokop kita uju pardosa do kita atau dalam malua mahitan wain disan masna dunggabe parpitor hita hinor rohoni mudarnai di bahini sai pujion ni pamangaku dohok rohaku dohok nasa babahin aku do Tuhan debata olak nyon rodi saliling ni amen tatanya kumabilian tau tua dupan ni di bata ali di bata aman amin na di banua gijan hodo harorwani salukut cilehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mau diutus upasahat kami masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho say jalong may gabikwat na khusus di jolong pasu-pasu may jalaramoti asa ko para siya kami pilihanon pati pulkon harajawmo di tonga-tonga ni kurian dohot di portibion buhay marohan nami marite-hite todin asalam utadahami kudang ni silehon-lehon mitu kami asalam gergir kami madok mauliat itu ko marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan debata aman namin na marabangsa di atas ni salukut nunga patar widahami holong ni roham na kudangi kumudang duisyan holong ni rohani ama-ama dohot ina-ina di anak konna tung naso tertibang do kudang dohot argani silehol lehom di hami ayanak mung nasasadi disuruh hoga bejolma manaw pardamolan iscak-iscak dohot pastap-pastap gabe terpajal ibana jalan tu kamatian humokop kami muliate marohan nami ala nang sai utang nami jalan malua habis ya dosa siak kamatian dohot san gonggoman disibulis ala ni ilusion nami makwar munabajai ala nang dibatupa anakmu pertemuan perdengganan nami tuho ali Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni di mata nama morosat dosa nami do dosa ni hajol mau muliate marohan nami tuho jala pusion nami mahorodi saliling nililing na saya tak mahurian na hinokokmu jalan na pinapumumi saya pakot madihami hasasani dosa dohot dame na pinatupami saya bayas jala parbajai mahami asa terbuat ko kami tuban wagijang pasal rok kami tuakan abadiyai saya bunuh jala parsilak ko majol managuruki dohot sakasakap naroa na dibagasak kami asa unang marlidak kami madamoton ama na di banua gijangi upasahat kami mahadiri nami tuho jala huliom kami marohan nami bahin ingananmu ala naung di hokoko kami di homa kami jala ho di kami saya unang loas sami sirak siako dongani mahami jala saur mahoto kami saya patuku hapor siaon nami tuho asa hot lakkan nami rodi ujung ni hamatian saya ramoji ma akar wasmu nama maritahon holong ni rumam dohot dalan nang pinatupami atong manang mangul manang mati behami hodo Tuhan nami dohok raja nami saya simarham ingot mahami di hasanapumi
jala buah kami Tuhan sonangan na dilapung ni debata. Amin. Ali aman nami na di Banua Gicang, saya pinarbadia magwal, saya Roma harajaw, saya saut malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gicang. Lehon matuhami sadarion mahangunuan siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi otu pangujunan, pagua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, disodakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorohon ma damena tuton dim. Selamat Jumat Agung ma kita salukutna. Tayong ma anong muse jam 2 berpemudi ngananon di pertanyaan ulaun akohom. Selamat jalan salam sehat ma kita salukutna.